Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Berjumpa lagi dengan kami nang katuju memandirakan masalah budaya Banjar, ya. Nah, jadi menurut Koentjaraningrat itu budaya Banjar itu ada tujuh unsur. Salah satunya itu adalah bahasa. Nah, bahasa apa kalau kita berada di Banjar? Berarti kan bahasa Banjar. Nah, di dalam bahasa Banjar itu kita mengenal ada nang ngarannya paribasa. Nah, paribahasa itu pian suah lah mendangar? Rancak ai mendangar paribahasa. Nah, nangapa garang artinya paribahasa tu teh? Amun dalam bahasa Banjar di Wikipedia itu, peribahasa tu adalah kelompok susunan kata yang tetap dan mengandung pesan, nasihat, nilai-nilai yang sesuai dengan suatu kelompok masyarakat tertentu. Iya, bubur bajanar. Tahu lah pian bubur bajanar? Bujur banar. Nah, betul sekali ya amun bahasa Indonesia. Jadi ujar hidin nih tadi bujur haja, nang ngaran peribahasa itu kalimat ringkas nang padat nang isinya mengandung makna tertentu. Nah, makna ini biasanya beisi nasihat, beisi sindiran, nah, beisi pendidikan, pengajaran, lawan aturan hidup. Nah, makanya di dalam paribahasa itu ada nilainya. Nah, nang ngaran nilai itu artinya adalah hal-hal nang penting dan berguna bagi manusia. Iya. Nah, topik kita hari ini itu bukan hanya peribahasa saja, Iya. tapi paribahasa Banjar nang beisi nilai. Iya. Nah, yang berhubungan lawan bakawinan. Nah, jadi peribahasa itu ada nang berhubungan dengan orang tua, Iya. ada nang berhubungan dengan pendidikan. Hari ini kita nilai bahasa Banjar yang berhubungan dengan bakawinan. Sudah pernah lah pian mendangar? Rancak ai, baper ai amun mendangar ulun. Apa contohnya? Apa ya? Hen. Hen. Ada tahu. Mendangar tapi paham ai maksudnya, cuma Nah, jadi hari ini ulun handak memandirakan supaya ading-ading kita nih tahu paribahasa nang berhubungan dengan perkawinan itu ada nilainya, ada nasihatnya, nang buhannya tuh perlu memikirkan. Dah, kira-kira apa maknanya? Nah, kita pemulaan dahulu lah. Jadi ada paribahasa nang beisi nasihat yang berhubungan dengan perkawinan. Nah, nang pertama adalah jangan talalu pilih, kaluku tapilih bangkung. Oh. Nah, itu paribahasa yang berhubungan dengan perkawinan. Nah, nang apa artinya ninto? Rancak ai mendangar ulun. Jadi Artinya? Jangan terlalu banyak bepilih, nanti ujung-ujungnya kalau pina terpilih yang kada sesuai. Yang kada bagus. Nah, ninto. Jadi itu termasuk peribahasa yang berhubungan dengan bakawinan. Jadi jangan talalu pilih, kaluku tapilih bangkung. Nah, kata bangkung itu sendiri apa gerang artinya? Bangkung tuh kada baik kayak Iya, kada baik. Iya. Jadi nang kalau kita makan langsat, Oh. kalau kita makan langsat itu kita pilih bahanu nang ganal. Ya lah, nang ganal tuh dikira nyaman. Sekalinya. Padahal nang ganal tuh biginya ganal. Biginya ganal, inggih bujur. Mun nang biginya ganal dibilang langsat tuh ngarannya bangkung. Oh, hanyar tahu. Ah, makanya di sini jangan talalu pilih, kaluku tapilih bangkung. Memilih langsat handak nang ganal, sakalinya isinya bigi aja. Han. Damintu jua, itu biasanya nasihat bagi, nah, muda-mudi nang mulai beranjak apa? Beranjak tatuha sedikit. Pesan ulun kan. Ah, nah, tatuha sedikit misalnya umurnya sudah 25-an ke atas. Jadi itu tuh bahanu karena apa talalu pilih jar urang tuh. Inya memang bubujur pang leh. Bahanu ada lelaki tuh banyak acai. Acainya banyak banar, pina langkar bungas mangkonong. Sakali kawin lawan nang kada langkar. Dia siapa pian? Ada yang kayak itu. Itu teh ngarannya apa? Ai talalu pilih, sakalinya tapilih bangkung. Makanya orang aneh bahanu, banyak bisi pacar, sakalinya pacar bunga-bunga, sakalinya kawinan nang kada bungas. Makanya disambat urang tapilih bangkung teh. Han, talalu pilih. Jadi makanya nasihat peribahasa yang berhubungan dengan perkawinan, jangan talalu pilih kalau pina tapilih bangkung. Ya. Jadi itulah Biasanya nasihat itu lawan urang bibinian nang tatuha sadikit atau lalakian nang bujang pina lapuk tu nah. Oh, jadi kan inya mudik, napakah nang dipilihnya lalu balambat-lambat tadi, maka diberikan nasihat berupa peribahasa itu. Nah, sebenarnya ya ada hadis dari Imam Bukhari. Jadi hadis Rasulullah dari Imam Bukhari itu bahwa ketika seseorang menikah itu biasanya ada dasar untuk memilih. Nggih. Nah, itu empat macam. Apa, Bu? Nang pamulaan kabungasannya. Nang kadua katurunannya bagus. Nggih. Makanya di surang itu ada bibit, bobot, bebet. Iya, nah, betul. Nang katiga karena hartanya. Ah, harta. Sugih anai. Nah, sugih anai. Nang kaampat karena agamanya. Masya Allah. Nah, jadi ampat macam nang itu, bila kita memilih, hendaknya yang utama tuh nang mana nah? Jarnya pang lalu mendangar nih agama jar. Naran. Jadi dari ampat itu, kecantikan, keturunan, harta, agama, pilih kriteria utama yang agamanya bagus. Ya kalo? Taga ada lah nang keempatnya ada. Bisa ai ada. Iya lih. Siapa lah hai? Mana alim, mana sugih, mana keturunan baik-baik, mana bungas anai, asa kadada pang. Iya. Biasanya karena manusia itu kadada nang sempurna. Kadada nang sempurna manusia itu. Amunnya ada itu biasanya di sinetron Indosiar. Iyalah. Jadi kalau di sinetron Indosiar tuh yang antik-antik yang kada mungkin terjadi, terjadi di situ ya. Nah, jadi karena kita hidup itu di dalam dunia nyata, bukan di sinetron, jadi jangan berharap ada yang sempurna manusia ini. Nah, kalau istilah wayah ini itu bubuhan milenial tuh menyambat lalakian itu 3T. Apa, Bu? 3T. Kata ulun nah. Tajir, tampan, takwa. Oh. Tajir itu sugih, tampan itu bungas, takwa itu alim. Oh. Nah, apalagi mun ditambah katurunan bagus. Nah. Ya, tapi tadi manusia kadada nang sempurna tuh. Inya sugih, tapi kada tapi langkar, misalnya. Ya, kalau inya langkar, tapi kada baduit. Nah, sarabanya ham. Makanya bilanya jodoh itu pulang lah, itu takdir. Kita memilih, tapi nang jadinya belum tentu lawan nang kita pilih. Ya. Nah, karena sudah menjadi ketentuan dari Allah Ta'ala. Lanjut kita ya. Nah, jadi menarik sekali sebenarnya peribahasa yang berhubungan dengan bakawinan ini. Nah, ada ulun ini buai sudah kawin. Nggih. Jadi kada kawa lagi memilih ya kalo. Nah, kecuali takdir tadi. Ada lagi nang kedua. Handak memilih kah masih? Nang kedua, jauh mangkok lawan bibir. Tahu lah pian mangkok? Mangkok, kalau mangkok. Jauh mangkok nih, mangkok nih. Ya. Jauh mangkok lawan bibir, nang apa artinya itu? Hanyar sekali ini mendengar nah. Hen. Bujuran. Urang lagi mana garang pian tuh? Banjar jua ai. Urang Banjar. Kenapa jadi kada mendengar lawan peribahasa nintu? Bujuran ulun kada nah. Jauh mangkok pada bibir. Apa bu artinya, Bu, jauh mangkok? Kalau ulun umpamakan peribahasa lain itu tuh bagaikan bumi dan langit. Oh iya, iya. Itu bahasa Indonesianya. Sama ya keduanya, bagaikan bumi dan langit tuh sama aja. Nah, jadi bagaikan jauh mangkok lawan bibir. Ini mangkok ini kalau kita makan mestinya parak, ya kalo. Tapi jauh mangkok pada bibir tuh kada eewehan. Nah, jadi kalau kita memilih jodoh itu jangan menghayal terlalu tinggi. Oh. Jadi jangan menghayal terlalu tinggi itu kita berkira-kira jodoh itu nang sesuai, nang sepadan, nang sederajat lawan saurang lawan keluarga. Ini bahanu saurang miskin banar handak nang beisi laki sugih banar. Itu bahanu, ya istilah peribahasa Banjar itu jauh mangkok pada bibir. Jauh mangkok pada bibir itu artinya lah. Tapi bisalah nang kaya itu terjadi? Ada ai. Ada di sinetron Indosiar. Ya kalo. Tapi ada memang yang seperti itu, inya mukjizat kah, tagal bahanu di dalam perkawinannya itu bisa karena terlalu jauh status sosialnya, itu bisa banyak nanti terjadi problem. Makanya di dalam hukum Islam itu ada istilah kafaah atau sakupu. Istilah sakupu atau kafaah itu sebenarnya bukan ajaran agama, tapi disarankan bahwa orang nang sakupu itu sederajat. Karena bila sederajat itu nyaman. Misalnya sederajat kekayaannya nyaman pamandiran, sederajat pendidikan nyaman, bungasnya sederajat, kurang labih aja nyaman. Kaina bilanya si lalaki bungas banar, si bebiniannya pina jelek banar, bermasalah apa kada? Ih, pecemburuan pang paling kada ya. Nah, bila bajalan badua si lalaki itu bungas banar. Kaina nang biniannya kada bungas banar. Bisa ada nang usil. Ujar urang napa nah? Apa? Peletnya lah, jar nah. Iya kalo. Biasanya urang sejajar, si lalaki bungas banar, si bibiniannya jelek banar. Jadi urang nang ditakuni urang peletnya napa jar urang han, makanya dicari tu nang sakupu han. Mun nang sakupu tu tadi sadarajat, jadi nang kukurang labih. Jadi kalau ada nang jauh, ada haja pang, tagal mungkin kalabihannya di lain. Ya. Misalnya biniannya cantik, bungas, langkar, lalakiannya ni biasa haja, tagal sugih. Han, ya kalo bahanu si lalaki ni biar kada bungas gin, turun di mobil pina langkar kalo, han. Anu nih gayanya. Urang nang langkar, tagal basapida tinja. Iya ai. Han, langkar lah. Biasa aja. Ahu amat. Nah, nang itu nasihat peribahasa yang merupakan nasihat dalam bakawinan. Jadi, jauh mangkuk lawan bibir, pilihlah lawan nang parak lawan bibir. Jadi, nang pina kukurang labih aja, yang sederajat, ya. Jadi, jangan, kalau dalam peribahasa Banjar itu seperti bumi dan langit terlalu jauh. Nah, makanya tadi bila langkar kukurang labih itu bagus sebenarnya. Walaupun ada memang. Ada lagi nah peribahasa nang ketiga. Apa, Bu? Pian pasti rancak mendangar. Inggih. Tatukar kucing dalam karung. Oh. Apa artinya? Kayak kada tahu, kayak belum kenal kaytu nah, mun dalam kawinan tuh kayak kada kenal. Iya. Jadi kalau kita manukar itu kita harus tahu isinya. Inggih. Jadi kalau kita kada tahu isinya, tatukar kucing dalam karung. Bisa jua ada peribahasa lain, tatukar hayam uyuh. Nukar hayam tuh nah, Iya. Sakalinya tatukar hayam, hayam garing. Disumbalih dagingnya kada nyaman, diharagu kada nyaman. Nah, jadi damintu jua urang bakawinan itu. Jadi dalam bakawinan itu kita harus tahu kualitas nang kita handak pilih, nang handak kita kawini. Jadi kalau tatukar kucing dalam karung itu sama dengan tidak sesuai dengan kualitas yang diharapkan. Nah, makanya istilah urang Banjar itu ada ngarannya basasuluh. Tahu lah pian basasuluh? Tahu ulun. Apa artinya? Amun di Negara tuh basasuluh tuh biasanya ada misalnya kerabat kah, menakuni ke tetangga sebelah, inya tuh siapa, keturunannya kayak apa, sekolahnya di mana, sifatnya kayak apa binian itu ja, adakah sudah yang handak, kayak itu. Nah, babanaran itu ngarannya basusuluh. Lain basuluh lah. Ah, basuluh tuh yang Basuluh itu pakai obor. Oh, ini, ini. Jadi misalnya daun undayang diniur tah, diikat, dinyalai api, itu basuluh. Kalau basasuluh itu penjajakan. Penjajakan atau pengenalan atau penelitian terhadap perempuan nang dikahandaki. Nah, jadi bisa melalui keluarga jar pian tadi, bisa melalui kenalan. Nah, kalau di dalam hukum Islam karena tidak boleh berpacaran, ada istilah nang ngarannya Ta'aruf. Ta'aruf. Nah, jadi ta'aruf itu juga perkenalan. Orang Banjar ngarannya basasuluh. Nah, di dalam jual beli itu ada istilah khiyar. Khiyar. Ah, pernah mendengar lah? Belum. Nah, khiyar nang itu membatalkan pembelian dan mengembalikan barang nang cacat bilanya ada perjanjian. Oh, iya. Kita tuh misalnya lah nukar sumangka, kan kada tahu nih isinya. Nggih. Jadi ja bila buruk, cil lah jar, ulun bulikakan, inggih jar urang. Pas dibalah ka rumah, sakalinya nangkanya, sumangkanya buruk. Nah, itu bila boleh dibulikakan karena isinya kita kada tahu kan. Iya. Nah, itu istilah dalam jual beli khiyar. Oh, iya. Kalau dalam perkawinan kawa lah nang kaya itu? Boleh lah, Bu. Ngalih. Nang ada berembangan. Oh. Tahu lah pian berembangan? Handak, ih, handak ampih, handak cerai. Besarakan. Oh, iya. Nah, kada bagus nang itu, ya kalo. Nah, jadi kalau dalam jual beli ada yang ngarannya khiyar, kalau di dalam perkawinan tidak ada khiyar ya, bilanya kada katuju dibulikakan. Tapi mungkin ada istilah lain yang lebih tepat ya kalo. Nah, nang keempat. Nang keempat ni banyak sekalinya lah. Nang keempat ni kumbang kada sakaki, kumbang kada saikung, langit kada betawing. Ibu ulang lah. Kumbang kada sakaki, kumbang kada saikung, langit kada batawing. Artinya apa? Anu kah, mirip kayak mati satu tumbuh seribu. Iya. Jadi bunga tuh kada setangkai, bunga itu banyak. Kumbang itu kada seikung. Kemudian langit itu kada bedinding, sangat luas. Jadi bila nang dikahandaki itu kada handak lawan seorang, baalih. Napa ngalihnya? Ngalihnya tuh bila terlalu cinta. Ah, istilahnya wahini bucin. Oh, bucin, bucin tuh butuh cinta lah, hai. Inggih. Budak-budak cinta. Oh, budak cinta. Han ibu nih kada tapi tahu nang milenial nih. Nah, jadi bila urang tuh misalnya anu apa, urang tuh kada hakon seorang handak, nasihatnya itu bahwa langit itu kada betawing, langit itu luas, masih banyak pilihan yang lain. Nah, jadi ada istilah nasihat, blessing is the curse. Nah, artinya apa? Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Di balik peristiwa pasti ada hikmah. Jadi kalau misalnya ditolak, jangan menyerah. Nah, kalau perlu minta bantuan saya. Bagus ya. Kita lanjut nang kelima, nasihat peribahasa untuk perkawinan. Ada peribahasa, jahat-jahat lelakian, amun ganal nyaman haja mencari bini. Nah, nang apa artinya nintu? Jahat-jahat lelakian, amun ganal nyaman haja mencari bini. Jahat itu apa garang artinya? Sifat kada baik. Nah, kalau di sini artinya biar lelakian tuh nah kada langkar. Oh. Amun ganal nyaman haja mencari bini. Kenapa garang? Karena lelakian itu nang memilih. Iya, betul. Kalau ada suku lain yang biniannya yang memilih. Biniannya manjujuri. Kalau orang Banjar ini nang memilih itu lelakian, lelakian nang manjujuri. Jadi biar kada langkar, beduit haja. Ya. Itu banyak haja binian nang kawa dipilih. Jadi nang ngaran jahat di sini bukan saja jahat kepribadian, misalnya kada langkar ya. Nah, bagi mintuha atau binian yang materialistik, ketampanan itu tidak penting. Yang penting itu adalah duitnya. Nah, makanya yang memenangkan pertarungan biasanya yang tampan itu kalah dengan yang mapan. Nah, apalagi yang Apa? Sudahkah kutransfer? Itu bagaikan lagu yang sangat indah bagi perempuan, ya kan? Mun bungas tuh kawini ja, amunnya kada beduit kira-kira tuh kawalah kanyang mun kadada duitnya pulang. Nah, jadi kita kada handak jua pang nang kaya, tapi mampu menghidupi kehidupan yang akan dijalani. Tanggung jawab. Iya, bebur bajanar. Jadi makanya yang tampan kalah dengan yang mapan. Yang mapan kalah dengan yang membuat nyaman. Nah, yang membuat nyaman itu nang kaya apa garang? Selalu ada ketika diperlukan. Kada beduit, inya ada. Inta kawani, inya ada. Nah, cara banyak nang membuat nyaman nih. Belum merasai pang ulun. Han. Merasa maka tahu. Jadi modal wajah aja kada cukup. Jadi harus dibutuhkan kemampuan materi. Kecuali ha, nah kecuali napa biniannya memang mapan bedahulu, apa? Kalau banyak ai nang wahini nang kaya itu ya kalau. Nah, kita nih membicarakan nang artinya sama haja, sama pada kada beduit misalnya. Nah, sudah ada lima nasihat kalau leh. Lima dah. Sekarang nang keenam. Ada peribahasa waras baras karas. Waras. Baras. Karas. Heeh. Jadi paribahasa ini lebih mengutamakan permainan bunyi. Waras, karas, baras itu terdiri dari dua suku sama ya. Kemudian diakhiri dengan as, as, as. Nah, apa artinya nintu? Apa tadi, Bu? Waras, baras, karas. Waras tuh mungkin sifatnya baik aja, normal. Iya, sehat. Jadi kita akan menikah dengan orang yang sehat. Sehat itu kada berpenyakitan. Iya. Nah, sehat. Jadi ya kalau ada jua misalnya orangnya ada nang imbah kawin hanyar ijab kabul meninggal. Nah, itu ngarannya garing. Tapi memang kematian itu memang tidak bisa diduga ya, kita tidak bisa menduga. Tapi Ini nasihat. Nasihat itu sebaiknya mencari yang sehat. Baras apa artinya? Itu tadi pang mapan, mampu menafkahi kita. Iya, baras itu karena dahulu itu orang Banjar segala sesuatu diukur dengan beras. Oh. Jadi kalau kada ada duit kawa dihurupi lawan baras, iya. Nukar apa? Makanya ada peribahasa lain kada jadi baras ya bilanya. Oh, ya itu kalau artinya. Iya, baras itu artinya sebagai alat untuk belanja. Nah, baras ini kan kalau kita banyak bisi baras, kita handak nukar baju kawa. Barasnya jua kawa nukar baju. Nah, ninto. Ada lagi karas. Ah, tahu ulun nih. Karas nih agak porno sedikit, tapi tidak apa-apa karena kita sudah dewasa. Jadi yang namanya karas itu tidak impoten. Oh. Jadi bisa akan menghasilkan keturunan. Ya tidak apa-apa sudah dewasa kan. Ini cuma sekedar nasihat perkawinan lewat peribahasa. Ada lagi? Ya, Bu. Yang ketujuh. Pantang pemuda makan sisa. Pantang pemuda makan sisa, artinya nang apa? Kada suah banar banyak. Nah, artinya biasanya lalakian itu inya handak kawin lawan bibinian yang masih perawan. Oh. Maka adanya pantang pemuda makan sisa, ya kalo. Makanya ada nang karena cinta banar. Nah, ada nang cinta banar, lain kisah. Biar kawin ke lain gin tetapnya dihadangnya. Makanya ada pantun. Tiup api di Gunung Ledang. Iya. Habu-habunya kutampi jua. Niat hati selagi bujang, balu-balunya kuhadang jua. Nah, nintu itu artinya apa? Nya hakun haja mahadangi. Nah, karena sudah niat dari awal. Nah, makanya kalau pantang pemuda makan sisa itu ada lagu dangdut. Apa, Bu? Lagunya judulnya apa yu lah? Air Mata Perkawinan. Oh. Lagu Mansur. Pernah lah dengar? Ada tahu. Bukan pernah wan banar nih. Ih, kaya apa lah? Kada penggemar lagu dangdut kah? Kayaknya lain genrenya. Oh lah ya. Oh, ini lagu Korea kah? Ada lagu Air Mata Perkawinan. Penyanyinya Mansur S. Nggih. Nah, ini sama lawan peribahasa Banjar ini, pantang pemuda makan sisa. Oh. Nyanyi lagunya tenang kayak ini aja. Siapa? Katakanlah. Ibu ini kan bisa jua pang nyanyi lagu dangdut nih. Mengatakan dulu nah. Situ tertawa, ibu kan aku menyanyi. Tadi sudah tahu. Katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Nah, ada kalau orang yang makan nangkanya, nah, saya makan getahnya. Nah, seperti itu kira-kira judulnya ya. Jadi itu ada peribahasa pantang pemuda makan sisa. Nah, itu sesuai dengan lagu dangdut itu ya. Handak dinyanyiakan bebujur-bujur, katia kalau ibu lihatnya tertawa banar ya kalau. Kada lucu. Padahal bagus ya suara. Ya kalau orang lain makan nangkanya, dia kena getahnya. Nah, ibu nih kada bisa jua pang menyanyi lah. Bagus saya suara pian. Nah, itu tadi ada tujuh peribahasa yang berhubungan dengan nasihat untuk perkawinan. Jadi kalau nasihat itu bagus dipakai seperti yang pertama itu, jangan terlalu pilih kalau terpilih bangkung. Nah, itu bagus juga ya. Jadi bagaimana caranya untuk memilih itu? Banyaknya berdoa ya, lebih apa ngarannya, terbuka dengan orang lain, jangan introvert ya. Saya kira itu ya. Nah, jadi adik-adik, siapa ya, ading-ading sudah mendengar ada peribahasa yang berisi nasihat atau nilai-nilai yang hubungan dengan perkawinan. Perkawinan. Mudahan adik-adik, ading-ading nang usianya sudah sesuai untuk menikah segera mendapat jodoh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.